Namasté, je suis Aniruddha Pradyumna Kandade du Conservatoire Carnatique de Paris qui est joyeux de vous présenter Amarakosha, le dictionnaire sanskrit. Super, sanskritam, samedi. Mathématiques en sanskritam, Srinivasa Ramanujan. Srinivasa Ramanujan était un mathématicien indien. Même s'il n'a eu presque aucun enseignement formel en mathématiques pures, il a apporté des contributions substantielles à l'analyse mathématique, à la théorie des nombres, aux séries infinies et aux fractions continues, y compris des solutions à des problèmes mathématiques alors considérés comme insolubles. Ramanujan a d'abord développé sa propre recherche mathématique de manière isolée. À la recherche de mathématiciens capables de mieux comprendre son travail, il entame en 1913 une correspondance postale avec le mathématicien anglais G.H. Hardy à l'université de Cambridge, en Angleterre. Reconnaissant que le travail de Ramanujan était extraordinaire, Hardy s'est arrangé pour qu'il se rende à Cambridge. Dans ses notes, Hardy avait remarqué que Ramanujan avait produit de nouveaux théorèmes révolutionnaires. Anvikshiki dandanitis tarka vidyartha shastrayoh akhyayiko palabdhartha puranam panchalakshanam. Anvikshiki est un livre sur la science de la logique écrit par Maharishi Gautama. Dandanitihi est un livre sur l'économie écrit par Brihaspatihi. Tarkavidya signifie la science de la logique. Tarka signifie logique et Vidya signifie science. Akhyayika et Upalabdhartha signifient littérature. Puranam signifie histoire. Panchalakshanam signifie 5 types de Purana. Prabandha kalpana katha pravalhika prahelika smritistu dharma samhita samahritistu sangraha. Katha signifie histoire. Pravalhika et Prahelika signifie énigme. Smritihi ou Dharma Samhita signifie l'apprentissage des religions. Samahritihi et Sangraha signifie collection. Samasya tu samasartha kim vadanti janashrutihi varta pravrittir vritti. Samasya signifie problème. Kimvadanti et Janashrutihi signifie proverbe. Varta, pravrittihi, vrittantaha et udantaha signifie nouvelle. Namaste. Dhanyavadaha.